Drugi dzień grudnia zapisał się w historii wyjątkowo mrocznie. Napad na konwój Narodowego Banku Polskiego w Warszawie, próba zamachu na pokładzie samolotu American Airlines z udziałem Richarda Reeda, egzekucja porucznika Armii Krajowej Wacława Walickiego oraz makabryczne odkrycie ciał żołnierzy w meksykańskim stanie Guerrero. To także dzień tsunami w cieśninie Sunda, pożaru i zatonięcia statku Lakonia oraz jednej z najcięższych zimowych burz w Stanach Zjednoczonych. W tym odcinku łączymy fakty, nazwiska i katastrofy, które wydarzyły się właśnie wtedy. Jedna data, wiele dramatów i historia, która nie daje spokoju. Zanim zaczniemy, jeśli jesteś nowy na tym kanale, to proszę Cię o zasubskrybowanie tego kanału oraz dołączenie do obserwujących na Instagramie oraz TikToku, a teraz nie przedłużając, zaczynamy. Kryminalne wydarzenia. 1964 rok zapisał się ponuro w dziejach Warszawy i do dziś budzi emocje badaczy. W centrum miasta doszło do brutalnego ataku na konwój przewożący pieniądze do siedziby Narodowego Banku Polskiego w domu pod Orłami przy ulicy Jasnej. Napastnicy byli doskonale przygotowani, działali zdecydowanie i użyli broni palnej bez wahania. Jeden z konwojentów poniósł śmierć na miejscu, drugi został ciężko ranny, a sprawcy przejęli torbę z gotówką o wartości przekraczającej 1 300 000 złotych. Następnie zniknęli, nie pozostawiając czytelnych śladów. Dochodzenie prowadzone przez służby PRL trwało przez lata, jednak nie przyniosło przełomu. Sprawa obrastała plotkami, domysłami i hipotezami, trafiając do prasy, opowieści ulicznych oraz analiz historyków. Z biegiem czasu napad stał się symbolem bezkarności, niedoskonałości systemu oraz jedną z największych nierozwiązanych zagadek kryminalnych tamtej epoki. Współcześnie wydarzenie to powraca w reportażach, podcastach i rekonstrukcjach, inspirując kolejne pokolenia twórców, którzy próbują zrozumieć motywy sprawców oraz realia życia codziennego w ówczesnym państwie i mechanizmy władzy tamtego czasu polskiego. 2001 rok przyniósł dramatyczne wydarzenie, które na zawsze zmieniło podejście do bezpieczeństwa lotniczego na świecie. Na pokładzie samolotu linii American Airlines obsługującego lot numer 63 na trasie z Paryża do Miami doszło do próby terrorystycznego ataku. Sprawcą był brytyjski ekstremista Richard Reed, który ukrył ładunek wybuchowy w podeszwach swoich butów. W trakcie lotu próbował doprowadzić do detonacji, jednak zawiodły zarówno mechanizm zapłonu, jak i jego opanowanie. Czujność załogi oraz szybka reakcja pasażerów doprowadziły do obezwładnienia napastnika. Samolot został bezpiecznie skierowany na lotnisko zapasowe, a wszyscy znajdujący się na pokładzie ocaleli. Po zatrzymaniu Reed został przekazany amerykańskim służbom, a proces sądowy zakończył się wymierzeniem mu wielokrotnych kar dożywotniego pozbawienia wolności. Wydarzenie to stało się impulsem do wprowadzenia restrykcyjnych kontroli obuwia na lotniskach oraz symbolem nowej ery zagrożeń w transporcie cywilnym. Historia ta pokazała, jak zwykli ludzie mogą odegrać kluczową rolę w zapobieganiu tragedii oraz ochronie życia w sytuacjach skrajnego zagrożenia podczas lotów pasażerskich na całym świecie w przyszłości. 1949 rok był czasem brutalnych represji wobec żołnierzy polskiego podziemia. W murach więzienia przy ulicy Rakowieckiej w Warszawie wykonano wyrok śmierci na Wacławie Walickim, poruczniku Armii Krajowej, który po wojnie nie złożył broni. Został aresztowany przez aparat władzy komunistycznej i oskarżony o działalność przeciwko państwu. Wojskowy Sąd Rejonowy przeprowadził proces, który miał charakter pokazowy i zakończył się najwyższym wymiarem kary. Egzekucję przeprowadzono potajemnie, bez poinformowania rodziny i bez możliwości pożegnania. Przez dziesięciolecia los ciała pozostawał nieznany, a nazwisko oficera miało zostać wymazane z pamięci zbiorowej. Dopiero wiele lat później, podczas
prac ekshumacyjnych odnaleziono jego szczątki w kwaterze L na cmentarzu wojskowym na Powązkach. Odkrycie to przywróciło Walickiemu godność, stało się symbolem pamięci o ofiarach powojennego terroru oraz dowodem, że prawda historyczna potrafi przetrwać mimo prób jej zniszczenia przez system oparty na strachu i przemocy. Ta historia przypomina, że sprawiedliwość bywa odroczona, lecz pamięć i szacunek dla bohaterów wracają wraz z odkrywaniem faktów i świadectw minionej epoki Polski. 2008 rok zapisał się krwawo w historii Meksyku jako kolejny etap eskalacji przemocy związanej z działalnością karteli narkotykowych. W jednym z regionów stanu Guerrero dokonano makabrycznego odkrycia, które wstrząsnęło opinią publiczną w kraju i poza jego granicami. Odnaleziono 9 brutalnie okaleczonych ciał należących do 8 żołnierzy oraz jednego funkcjonariusza policji. Ofiary zostały pozbawione głów, co miało charakter demonstracyjny i było jasnym sygnałem zastraszenia skierowanym do władz państwowych. Zdarzenie to wpisywało się w realia wojny z przestępczością zorganizowaną, w której kartelowe struktury rywalizowały z siłami rządowymi o kontrolę nad terytorium i szlakami przemytu. Śledztwo prowadzone przez lokalne i federalne służby nie przyniosło szybkich rezultatów, a sprawa stała się symbolem bezsilności państwa wobec brutalnych metod stosowanych przez grupy przestępcze. Media na całym świecie relacjonowały dramatyczne wydarzenia, podkreślając skalę zagrożenia, strach mieszkańców oraz narastające poczucie chaosu. Tragedia w Guerrero do dziś pozostaje jednym z najbardziej wstrząsających przykładów przemocy tamtego okresu. Narodziny i śmierć morderców. 1962 rok był początkiem życia Scott Thomas Erskine, postaci, która później zapisała się mroczno w historii amerykańskiej kryminalistyki. Dorastał w Stanach Zjednoczonych w warunkach, które według późniejszych analiz psychologicznych miały wpływ na jego rozwój emocjonalny i zachowanie. W dorosłym życiu dopuścił się serii brutalnych przestępstw, które przez długi czas pozostawały niewyjaśnione. Jego ofiarami byli głównie mężczyźni, a działania sprawcy cechowały się wyjątkowym okrucieństwem i brakiem empatii. Śledztwa prowadzone przez lokalne służby stopniowo ujawniały powiązania między kolejnymi zbrodniami, aż w końcu doprowadziły do jego zatrzymania. Proces sądowy wzbudził duże zainteresowanie mediów oraz opinii publicznej, a szczegóły sprawy były szeroko komentowane przez ekspertów. Erskine został skazany na dożywotnie pozbawienie wolności, a jego przypadek stał się przedmiotem analiz kryminologów, psychologów oraz autorów publikacji poświęconych seryjnym zabójcom. Historia ta jest często przywoływana jako przykład tego, jak długo niezauważone zaburzenia i przemoc mogą eskalować, prowadząc do tragicznych konsekwencji dla ofiar, ich rodzin oraz całych społeczności. 1924 rok zakończył życie jednej z najbardziej makabrycznych postaci w historii europejskiej kryminalistyki, jaką był Karl Denke. Przez wiele lat funkcjonował on w niewielkiej społeczności jako niepozorny, cichy obywatel, uchodzący wręcz za osobę pobożną i uczynną. Dopiero po jego śmierci ujawniono skalę popełnionych zbrodni, które wstrząsnęły opinią publiczną. Denke okazał się seryjnym mordercą i kanibalem, odpowiedzialnym za śmierć wielu bezdomnych i podróżnych. W jego mieszkaniu odnaleziono zapiski, fragmenty ciał oraz narzędzia zbrodni, co ujawniło długotrwały i systematyczny charakter przestępstw. Sprawa stała się symbolem tego, jak złudne potrafią być pozory normalności. Historia Denke była szeroko opisywana w prasie i literaturze, a jego postać do dziś pojawia się w analizach psychologicznych oraz opracowaniach dotyczących seryjnych zabójców. Przypadek ten unaocznił ograniczenia ówczesnych metod śledczych oraz społeczną ślepotę wobec ukrytego zła. Jego nazwisko do dziś budzi grozę i fascynację. 2015 rok zamknął życie Billy Richard Glaze, postaci związanej z jedną z głośniejszych spraw kryminalnych
w Stanach Zjednoczonych. Jego historia była przez lata obecna w dokumentach sądowych, relacjach medialnych oraz analizach prawnych. Glaze został skazany za brutalne zabójstwo, które wywołało silne emocje wśród opinii publicznej oraz rodzin ofiar. Proces sądowy trwał długo i obejmował liczne apelacje, wnioski obrony oraz ponowne analizy materiału dowodowego. Sprawa stała się elementem szerszej debaty dotyczącej kary śmierci, etyki wymiaru sprawiedliwości oraz roli państwa w odbieraniu życia skazanym przestępcom. Ostatecznie wyrok został wykonany, kończąc wieloletni etap postępowań prawnych. Historia Glaze'a bywa przywoływana w kontekście amerykańskiego systemu penitencjarnego, warunków osadzonych oraz psychologicznych aspektów przemocy. Jego przypadek pozostaje punktem odniesienia dla badaczy kryminologii, prawników oraz dziennikarzy, którzy analizują granice odpowiedzialności karnej i społeczne konsekwencje najcięższych zbrodni. Katastrofy. 2018 rok przyniósł jedną z najbardziej niszczycielskich katastrof naturalnych w regionie Azji Południowo-Wschodniej. W rejonie cieśnina Sunda doszło do nagłego tsunami, które uderzyło w wybrzeża Indonezji bez wcześniejszego ostrzeżenia sejsmicznego. Przyczyną tragedii było gwałtowne osunięcie się zbocza wulkanu Anak Krakatau, będące skutkiem intensywnej aktywności wulkanicznej. Ogromna masa skał i materiału wulkanicznego wpadła do morza, wypierając wodę i generując falę, która w krótkim czasie dotarła do nadbrzeżnych miejscowości. Zaskoczeni mieszkańcy oraz turyści nie mieli szans na ucieczkę, ponieważ systemy alarmowe nie zadziałały. Katastrofa spowodowała śmierć setek osób, tysiące rannych oraz rozległe zniszczenia infrastruktury. Zdarzenie to stało się przełomem w badaniach nad tsunami niewywołanymi trzęsieniami ziemi. Naukowcy, służby ratunkowe i władze państwowe rozpoczęły intensywne prace nad nowymi metodami monitorowania wulkanów oraz zagrożeń morskich. Tragiczne doświadczenia z tego regionu wpłynęły na zmiany w globalnym podejściu do systemów wczesnego ostrzegania, pokazując, jak nieprzewidywalna i gwałtowna potrafi być natura. 1822 rok zapisał się dramatycznie w historii Karaibów i północnej części Ameryki Południowej za sprawą potężnego huraganu, który spustoszył wiele obszarów regionu. Zjawisko to rozwijało się przez kilka dni grudnia, obejmując swym zasięgiem Martynikę oraz wybrzeża Wenezueli, powodując ogromne straty ludzkie i materialne. Gwałtowne wiatry, intensywne opady deszczu oraz wysokie fale niszczyły porty, statki, zabudowania i uprawy, pozostawiając tysiące ludzi bez schronienia. Katastrofa trwała także w momencie, który stał się punktem odniesienia dla późniejszych kronik i relacji historycznych. Choć sam huragan nie narodził się wtedy, brak nowoczesnych systemów ostrzegania sprawił, że społeczności były całkowicie nieprzygotowane na nadciągający żywioł. Współczesne analizy meteorologiczne wskazują, że był to jeden z najbardziej niszczycielskich cyklonów tamtego stulecia. Wydarzenie to odegrało istotną rolę w rozwoju badań nad tropikalnymi burzami oraz w dokumentowaniu wpływu ekstremalnych zjawisk pogodowych na ludność regionu Karaibów. Do dziś huragan ten pozostaje ważnym punktem odniesienia w historycznych zestawieniach katastrof naturalnych. 1989 rok przyniósł w Stanach Zjednoczonych gwałtowne zjawisko pogodowe, które zapisało się w historii meteorologii jako jedna z najbardziej dotkliwych zimowych burz końca XX wieku. Tego dnia rozpoczął się rozległy system burzowy niosący intensywne opady śniegu, silny wiatr oraz gwałtowne spadki temperatury. Zjawisko objęło znaczną część kraju, paraliżując transport drogowy, kolejowy i lotniczy. Zamykano autostrady, lotniska i szkoły, a setki tysięcy gospodarstw domowych zostały pozbawione energii elektrycznej. Służby ratunkowe pracowały bez przerwy, reagując na wypadki, wychłodzenia oraz zasypane drogi. Według danych publikowanych przez amerykańską służbę meteorologiczną weather.gov
Burza była wyjątkowa ze względu na skalę i tempo narastania. Wydarzenie to wpłynęło na późniejsze procedury ostrzegania ludności oraz planowania kryzysowego. Do dziś burza ta jest przywoływana jako przykład ekstremalnych warunków zimowych, które potrafią sparaliżować nowoczesne państwo w bardzo krótkim czasie. 1963 rok zapisał się tragicznie w historii żeglugi pasażerskiej na Atlantyku. Na pokładzie statku pasażerskiego TSMS Laconia doszło do gwałtownego pożaru, który wybuchł w części mieszkalnej jednostki i bardzo szybko wymknął się spod kontroli. Ogień rozprzestrzeniał się przez system wentylacyjny, powodując panikę wśród pasażerów i załogi. Akcja ratunkowa była dramatyczna i utrudniona przez chaos, niedostateczne procedury bezpieczeństwa oraz problemy techniczne. Część szalup nie nadawała się do użycia, a komunikacja na statku zawiodła w kluczowych momentach. W wyniku tragedii życie straciło 128 osób, a sam statek po długiej walce z ogniem ostatecznie zatonął. Katastrofa wstrząsnęła opinią publiczną na całym świecie i doprowadziła do poważnych zmian w międzynarodowych przepisach dotyczących bezpieczeństwa morskiego. Wprowadzono ostrzejsze normy przeciwpożarowe, nowe wymagania techniczne oraz szkolenia załóg. Tragedia Laconii stała się bolesnym przypomnieniem, jak szybko rutynowa podróż może przerodzić się w śmiertelne zagrożenie na otwartym morzu. Najważniejsze wydarzenia naukowe 1877 rok był przełomowy dla historii dźwięku i techniki użytkowej. W tym czasie Thomas Edison opracował fonograf, pierwsze w pełni działające urządzenie umożliwiające nagrywanie oraz odtwarzanie dźwięku. Wynalazek ten powstał w wyniku eksperymentów nad zapisem fal akustycznych i szybko wzbudził ogromne zainteresowanie środowisk naukowych oraz opinii publicznej. Edison ogłosił swoje odkrycie w listopadzie, a kilka dni później przeprowadził publiczną demonstrację działania urządzenia, która potwierdziła jego praktyczną użyteczność. Formalny patent został przyznany na początku kolejnego roku, co zabezpieczyło prawa twórcy do nowej technologii. Warto podkreślić, że choć sam wynalazek jest faktem bezspornym, nie istnieją żadne wiarygodne źródła łączące jego powstanie, ogłoszenie lub opatentowanie z dniem stanowiącym oś narracji tego cyklu. Fonograf zapoczątkował rozwój przemysłu fonograficznego, zmienił sposób utrwalania głosu, muzyki i pamięci oraz wpłynął na kulturę masową kolejnych dekad, stając się fundamentem nowoczesnych mediów dźwiękowych. 1882 rok przyniósł zmianę, która na trwałe wpisała się w świąteczną tradycję wielu krajów. W Nowym Jorku Edward H. Johnson, bliski współpracownik Thomasa Edisona, zaprezentował po raz pierwszy choinkę ozdobioną elektrycznymi lampkami zamiast tradycyjnych świec. Wydarzenie to miało charakter demonstracyjny i było pokazem możliwości nowej technologii, która dopiero zaczynała trafiać do przestrzeni prywatnych domów. Elektryczne światełka zwiększały bezpieczeństwo, eliminując ryzyko pożaru, a jednocześnie budziły zachwyt swoim nowoczesnym wyglądem. Informacja o tej innowacji szybko obiegła prasę, wzbudzając ciekawość i niedowierzanie. Choć źródła historyczne jednoznacznie wskazują na grudniowy czas prezentacji, brak jest potwierdzenia konkretnego dnia, którym można by uznać za pewną datę tego wydarzenia. Z tego powodu tradycja ta bywa błędnie przypisywana do konkretnego momentu, mimo że fakty mówią jedynie o miesiącu i roku. Niezależnie od nieprecyzyjnej chronologii, inicjatywa Johnsona zapoczątkowała proces popularyzacji elektrycznych dekoracji świątecznych, które z czasem stały się powszechnym elementem zimowych świąt, symbolem postępu technicznego oraz zmieniającego się stylu życia końca XIX wieku. 1891 rok okazał się przełomowy dla rozwoju nowoczesnej astronomii i metod obserwacji nieba. W tym okresie dokonano odkrycia asteroidy nazwanej 323
Brucia, co było jednym z pierwszych przypadków identyfikacji takiego obiektu przy użyciu technik fotograficznych. Zamiast tradycyjnych obserwacji wizualnych zastosowano fotografię astronomiczną, która pozwalała utrwalać obraz nieba i analizować go z większą precyzją. Odkrycie to udowodniło ogromny potencjał nowej metody i zapoczątkowało jej powszechne wykorzystanie w badaniach kosmosu. Warto jednak zaznaczyć, że dostępne źródła historyczne nie wskazują konkretnego dnia ani miesiąca tego wydarzenia, podając wyłącznie sam rok. Z tego powodu przypisywanie odkrycia do jednego konkretnego dnia jest nieuprawnione. Mimo braku dokładnej daty, znaczenie tego osiągnięcia pozostaje niepodważalne. Asteroida Brucia stała się symbolem technologicznego przełomu, który zmienił sposób katalogowania ciał niebieskich i przyczynił się do dynamicznego rozwoju astronomii obserwacyjnej na przełomie XIX i XX wieku, otwierając drogę do kolejnych odkryć dokonywanych już przy pomocy obiektywu, a nie wyłącznie ludzkiego oka. Jeżeli chcielibyście zobaczyć osobny, pogłębiony materiał na temat którejś z poruszonych tu spraw, koniecznie dajcie mi znać w komentarzach. Proszę również o zostawienie kciuka w górę pod filmem, zwłaszcza jeśli po dzisiejszym materiale data 22 grudnia nie będzie już dla Was tylko zwyczajnym dniem. Pamiętajcie, że codziennie dodaję odcinki dotyczące historycznych wydarzeń mających miejsce danego dnia. Dlatego, jeśli interesuje Was, co działo się wczoraj, serdecznie zapraszam do obejrzenia wczorajszego nagrania, a po dzisiejszym materiale zapraszam już na jutrzejszy odcinek. A teraz do następnego.